Primeiru-Ministru konsidera ho adezaun ba ASEAN, Timor-Leste sei aumenta tan responsabilidade boot. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste tama ASEAN ne'e nu'udar oportunidade di'ak, maibé mós responsabilidade boot ba Timor-Leste. Xefe Governu esplika, antes Timor-Leste integra iha organizasaun rejionál ASEAN, Governu no Parlamentu Nasionál ratifika ona akordu barak no normas prinsípiu oioin, nune'e ba oin sei servisu maka'as liután, hodi bele dudu dezenvolvimentu ekonómiku iha rai-laran. Xanana hato'o kestaun ne'e iha Aeroportu Internasionál Comoro hafoin ho delegasaun fila husi Kuala Lumpur, Malázia. Ida-ne'e la'ós fin ona. Agora mak atu hahú responsabilidade barak boot de'it ba Timor-Leste bainhira tama ASEAN. Ita-boot sira seidauk hatene hotu, maibé antes de ita tama, ita ratifika akordus barak, ratifika normas oioin, prinsípius oioin, ikus fali ne'e maka ami sei fó-hatene ba povu tomak, ba públiku tomak, kona-ba saida maka governu ratifika, saida maka parlamentu mak tenke ratifika. Ne'ebé, ikus mai, ita sei fó hanoin ba malu, ita bá ho valores saida, ho prinsípiu saida, ho hanoin saida. Hanoin mak ida-ne'e, hametin pás, hametin kooperasaun entre nasoens, no ajuda malu hodi ita bele dudu dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu sosiál iha áreas oioin. Ne'ebé oportunidade di'ak tebetebes ba ita, maibé servisu sei maka'as. Asuntus ne'ebé foin daudauk diskute iha ne'ebá, ne'e mós sei fó-hatene ba hotu-hotu, hodi hotu-hotu bele komprende katak tama iha ASEAN la'ós hanesan ita temi karik prezente oan ida, direitu ida, lae. Tama iha ASEAN, tanba ita mak hakarak sai nu'udar responsabilidade boot ida ba ita rasik, responsabilidade ho rai ASEAN sira, mas responsabilidade boot liu ba timoroan sira. Xanana hatutan, ho adezaun ba ASEAN, responsabilidade boot liu ba timoroan hotu, hodi hadi'a problema sira iha setór oioin iha Timor-Leste. Ita iha hela problema barak, problema barak tebetebes, iha edukasaun, kualidade ensinu sira loke, iha agrikultura oinusá sira loke, iha saúde oinusá sira loke, entrepreneurship, relasoens entre emprezáriu sira, sira loke, buat oioin de'it. Ne'e maka ita hotu, liuliu joven sira. Joven sira komesa tama ida-ne'e, agora ne'e prepara hela, imi ikus fali mai mak sei hetan benefísius, mas labele hein de'it dehan atu hetan benefísius. Tenke la'o bá hodi aprende loke hanoin. Ita tenke muda ita-nia karáter, muda ita-nia mentalidade. Ha'u dehan dala barak ona, liuliu ba joven sira. Labele husu ba Estadu saida mak Estadu sei fó ba ó. Ó husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Iha oportunidade ida-ne'e, Primeiru-Ministru mós hato'o agradesimentu ba reprezentante nasaun membru ASEAN no Primeiru-Ministru Malázia, Anwar Ibrahim, tanba ho sira-nia vontade bolu Timor-Leste tama ASEAN. Timor-Leste hato'o nia pedidu hodi integra ba organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2011, no iha tinan 2012, sai hanesan observadór durante tinan rua nia laran, maibé iha loron 26 tinan ne'e Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ASEAN ba dasan 11. Ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ne'e liuhusi asina deklarasaun ne'ebé asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no asiste diretamente husi líder mundiál sira balun, no líder sira husi nasaun membru ASEAN sira. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.